Ibantu tauwe marakka, ibantu tauwe tiwira gaganna tauwe, ya. Termasuk iko ibantu tauwe, ipattekkai pole watattanae, engka pabbere jama, madodo jokkana, ipattekkai, ya. Engka wita, engka nedi ko madodo, madodo jokkana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين. Jamaah subuh yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, lo dibaina kepada syukur maraja ri sesena tu Puang Allah Ta'ala, nasaba pammasena ritu lo dimaleng, sehingga di subuh hari ini kita hadir bersama ilalenna iye onrong mabbarakkae untuk papole ritu siaregana amala madeceng, ya, insyaallah itulah kemudian menjadi sebab nassabari wedding lolong asalamakeng ri lino, makkotoparo asalamakeng ri salimarinna ri Puang Allah Ta'ala. Salawat dan pappasalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka itu mancaji apatiroang madeceng masse ri sininna ritu umma'na, baik untuk kehidupan dunianya, makkotoparo untuk kehidupan akhirat matu. Sininna to malebbi ke hadir, Pangulutta Ibnu Umar, iyanaritu Abdullah. Jadi, iyaro anakna Pangulutta Umar, itu Abdullah. Ya. Dikatakan Ibnu Umar, berarti anak oroanena Pangulutta Umar. Ibnu Umar. Beliau pernah mengatakan bahwa, "Man kana lahu malun falyatasaddaq min malihi, wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq min quwwatihi, wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq min ilmihi." Makkeda Pangulutta Ibnu Umar, "Man kana lahu malun," siapa yang memiliki harta, nigi-nigi polei waramparang, "falyatasaddaq min malihi," taro laloi tu nassedekka waramparanna. Iya. Jadi, ri sesena tau engkae waramparanna, yang paling bagus disedekahkan adalah hartanya. Ya. Jadi, Pangulutta Ibnu Umar menyampaikan seperti itu, bahwa ri sesena tau engkae waramparanna, makanja ladde, makanja siseng ritu narekko nassedekkangi waramparanna. Karena itu yang dia miliki. Nah, kemudian, iyaro yasengnge massedekka tentu tidak ditentukan ukurannya. Ya, siagi-siagi itu masagena ri seseta, itulah yang kita berikan. Cedde togi na maega togi, hadirin hadirat. Malah sedekah yang sedikit itu, de nawedding capa-capa ri sesena ritu Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji cedde'mi passedekkata, tapi justru maraja appalanna ri sesena Puang Allah Ta'ala. Magi? Nasaba matanre keihlasatta iyatu ko taccedde iya sidekkang. Dibanding kalau misalnya mega-ega, biasa nagangguki. Yakko taccedde iya sidekkang, iya sumbang katakanlah 2000 rupiah, 5000 rupiah, ya, misalnya polana masijitta iya. Yakko ta 2000 rupiah, degaga persoalan iyaro makkeda nabaca togi panitia masijie, de nabacai, tidak ada persoalan. Berarti matanre keihlasatta. Iya. Tapi narekko 2 juta iya sidekkang ko masijie, Masjid Pajar, na de nengka nabaca pengurus masijie, kira-kira maga perasatta? Wah, de nacucu naseng iye. Mappisauna naseng massumbang masijie. Melo kalette. Semate. De nengka nabaca ko masijie, panitia ko. Alena mi kapang malai. Misalnya seterusnya, hadirin hadirat. Tapi kalau 2000, hadirin hadirat, 5000 rupiah, dengan persoalan. Kenapa? Karena memang tinggi keikhlasan kita pada saat itu. Ya. Makanya Nabi itu, hadirin hadirat, dan ini selalu kita sampaikan, makkeda Nabitta, "Ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla." Amal yang paling dicintai oleh Allah, amal kaminang napuji Puangnge, adwamuha, yang sering dilakukan. Wa in qalla, namuni ro cedde bilangenna. Jadi, nisseng metto Nabitta makkeda, yakko taccedde pogau iyatu, matanre iyaro keihlasatta. Iya. Tapi bagusnya adalah selalu dilakukan, naseng Nabitta. Iya. Taccedde, taccedde, tapi mape. Nah, jadi Nabi sudah memahami memang, hadirin saya muliakan, makkeda, iyatu passedekka tacceddetta, ibadah taccedde ipogau, itu luar biasa iyatu angke'na. Dan itu yang paling dicintai oleh Allah. Tapi lebih bagus lagi, yakko maega ritu, kemudian matanre keihlasatta. Yakko yulleni iyaro pappada-pada pinedditta, massidekkaki 2000 rupiah sibawa 2 juta, pada-padani iyaro ringenna seddi iyaro perasaatta, justru itu yang lebih bagus di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Koniro matanre angke'na ri sesena Puangnge. Tapi saya kembali katakan tadi bahwa de nawedding iyaro capa-capa ama-amala taccedde. Iya. De nawedding capa-capa. Nasaba luar biasa tanrena sesena Puang Allah Ta'ala karena tinggi keihlasatta. Nasaba iyatu amalae itu sangat ditentukan dengan keikhlasan yang kita lakukan, yang kita miliki pada saat kita melakukan ibadah itu. Pina matanre keihlasatta, pina matanre toi angke'na ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, de nawedding capa-capa. Inilah yang kita lakukan. Ukuranna masijita, rutin kita lakukan itu sedekah subuh, sedekah maghrib, itu rutin, hadirin. Jangan dipandang enteng itu. Bisa saja sangat besar nilainya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wedding jaji, ta 2000 rupiah, 5000 rupiah, 10.000 rupiah, tapi justru matanre angke'na ri sesena tu Puang Allah Ta'ala, ya. Jadi jangan kita anggap biasa-biasa itu, ya. Termasuk ibadah sholat yang kita lakukan, katakanlah sempajang sunnah, ya, katakanlah sholat sunnah, ya, duha misalnya, dua rakaat tapi manennungeng, hadirin hadirat, itu juga sangat disenangi oleh Allah. Tapi ya, kongka wedding iyaro panennungeng arua rakaatna, justru lebih bagus lagi. Ya. Tapi namuni ro ceddemi, tapi selalu dilakukan, maka itulah yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, termasuk sempajang awabin yang kita sudah sampaikan beberapa waktu yang lalu, ya, antara maghrib dengan isya, ya, Jadi, manennungnge ripogau ro. Sempajang witri, ya, muni sirakammi, tapi tungke wenni hadirin saya muliakan. Luar biasa itu, ya. Ya. Jadi, manennungnge riko pole. Iyena wenni, puraki massempajang Isya misalna, tetapki mabbitri, atau nanti mungkin sholat tahajud, setelah sholat tahajud baru kita berwitir. Ya, namuni ro ipalalomo, makkeda yang puraki mabbitri, kemudian ada kesempatan, moto massempajang tahajud, ya boleh. Kita bisa laksanakan sholat tahajud. Tapi, ya, de natu mabbitri paimeng, nasaba purani mabbitri onnae sebelum matinroki, iyarega puraki massempajang Isya. Ya. Itu hadirin saya muliakan, ya. Sempajang witri diusahakan itu, ya, ipogau iyaro. Ya, sempajang witri ero. Ya. Engka sahabat Nabitta, tella Pangulutta Utsman bin Affan. Itu luar biasa batena Pangulutta Utsman massempajang witri. Pangulutta Utsman bin Affan itu, yakko witri terakhir ni, witri rakaat terakhir, satu rakaat terakhir itu, di dalam manakibnya, keterangan tentang pribadi Pangulutta Utsman itu, kalau sudah witir terakhir, iyaro napake mappangumpu, mappammula surah Al-Baqarah sampai surah An-Nas. Berarti temme baca Quranna ilalenna witri sirakangnge. Luar biasa iyaro Pangulutta Utsman ye, senna. Ye. Padahal padangkang ye Pangulutta Utsman. Jadi, sibuk moto dalam bisnisnya, tapi de nasala ibadana. Adena pada sisa tauwe, ina sibuk dangkang, paji massempajang. Pangulutta Utsman tidak. Sesibuk-sibuknya mengurus bisnisnya, tuju ibadana, mattuju sempajanna, jaji sempajanna. Ya. Temme akorangnge nabaca ilalenna sempajang witrina. Nah, ini luar biasa. Itulah kita biasa berpikir, baik luar. Aga naro idi wedding ipogau, na yulle to. Pada iro. Ya. Nah, kemudian seterusnya hadirin sekalian, Pangulutta Utsman ini adalah orang yang sangat dermawan juga. Sebab engka waramparanna dermawan, hadirin hadirat. Nassabari kedermawananna, abessangenna Pangulutta Utsman sampai sekarang itu masih ada hartanya di Madinah. Engka mupa waramparanna Pangulutta Utsman di Madinah itu. Nah, ini dah menjadi juga, apa, jadi catatan buat kita semua bahwa iya ko tu mabessa, insya Allah, de napajaki tu nari passellena tu Puang Allah Ta'ala. Ya. Nah, kita yakin apabila kita selalu memberi, nah, de to tu napaja narikki Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi ridi ala kebiasaan di okko masijitta, insya Allah mudah-mudahan bisa terus menerus kita lakukan sehingga wedding mancaji, ya, pangobbi'na ero dalle'ta, kemudian bisa juga menjadi pattolla pole riasengnge abala. Ya, karena kalau kita selalu bersedekah itu, wedding nassabari, ya, natollai ritu abalae. Ya, natolla abalae, napabelaiki Puang Allah Ta'ala pole siaregana yasengnge abala musibah. Ya. Itu yang pertama menurut Ibnu Umar. Yang kedua adalah, "Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq min quwwatihi." Nigi-nigi punnai tenaga, sarekkomi tu nassidekkangngi ritu tenagana. Bettuanna ada ko degaga waramparatta, Tenagata tona ritu iya, iya pake massidekka. Iya. Nah, ibantu tauwe marakka, ibantu tauwe tiwira gaganna tauwe, ya. Termasuk iko ibantu tauwe, ipattekkai pole watattanae, engka pabbere jama, madodo jokkana, ipattekkai, ya. Engka wita, engka nedi ko madodo, madodo jokkana, ibantu ya, atau de nakkita kasi, ibantu, itu tenaga hadirin saya muliakan, engka mana palanna ero. Nah, di masjid kita ini sudah luar biasa perhatiannya itu, ya. Engka silessuretta pabbere jama, de namakanja tu pakkitanna, de ni sellak dalalengnge, banyak saya lihat sudah mengambil perhatian itu. Saya perhatikan, weh, masya Allah, luar biasa nih, ya. Iya. Nah, engka mana palan hadirin saya muliakan, ya. Kekuatan kita itu bisa kita gunakan untuk bersedekah. Nah, jadi kesempatan untuk bersedekah itu bukan hanya pada harta benda. Peluang bersedekah itu banyak, hadirin saya muliakan, termasuk kekuatanta, tenagata. Iya. Magalaki. Nah, iyatona riassidekka. Dan tinggi juga pahalanya, hadirin saya muliakan. Ya. Nah, jadi narimakkuannanaro, agalaketta iyaro, tenagata, kekuatatta, kita gunakan itu untuk mendapat pahala sedekah. Ya. Nah, sininna to malebbi ki hadir. Atau loki mabbere jama, ya, engka iyaro tau mallaleng, ya. Leppakki malai, dibawa ke masjid untuk salat berjamaah, itu juga dapat pahala, hadirin saya muliakan. Kekuatan kita itu mengantar orang. Ya. Ini sangat luar biasa. Nah. Kemudian yang ketiga, menurut Ibnu Umar adalah, "Wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq min ilmihi." Siapa yang memiliki ilmu, maka bersedekahlah dengan ilmunya. Nah, bettuanna ada narekko engka to sifat dissegetta, itulah yang kita jadikan sebagai bahan sedekah. Assidekkang iyaro passidekka, asenna paddissengetta, ilmuta. Sehingga hadirin saya muliakan, orang yang mengajarkan ilmu itu selalu mendapatkan sedekah, pahala sedekah. Ipagguru tauwe, itu adalah sedekah. Jadi inilah sangat luar biasa di gurue, mappaggurue. Tapi mengajar di sini, hadirin saya muliakan, bukan hanya di sekolah, di mana pun kita berada, kega-kega ki monro, ya ko engka wedding yappagguru, yappagguru tauwe. Engka rita tau majjenne, de namarica amputuna. Ah, bisa disampaikan, tabe, Puang, mestina tu, ya, marica paritu amputue, ya, ko tu majjenne. Ya. Semakkoro, ya, makkoro. Nah, sining tu malebbi ke hadir. Atau engka rita tau massempajang. Perlu disampaikan dengan baik. Engka cedde kekuranganna, disampaikan. Makkeda, iyakko to suju, to massongko idi uranewe, de nawedding tu isujuki songkoe. Nah, jadi tabe ko massempajakki, tasoro-sorong iyaro songkota le munri. Pura pasiki massempajang, napegetteng le yolo. Kan kemetto iyaro tadangeng songkona tauwe mariolo. Tapi ko massempajakki, de tau dipake iyaro. Kada mana mariolo tadangeng songkota sa. Makko metto ri bate ko massongko. De nawedding dipake iyaro ko massempajang, hadirin saya muliakan. Purapi massempajang, nappa ipalisu si paimeng, koro tadangenna songkota mabiasa. Tapi pada saat sholat ndak boleh. Jadi iyaro bawang yala dasar, kapang sujuki natallangga ero songkoe ko alinrota, berarti perlu itu ditarik ke belakang. Ya. Bahkan sampai di makkunrai sendiri, de nawedding disujuki ro cappa'na asenna, ya. Makanya itu perlu diperbaiki. Ajana mariolo ladde iyaro botto peta ro, sali sapetta ro. Iya. Tuh. Bahkan cappana iyaro botto peta di makkunraie, ko mallebba iya la yolo, de tu nawedding sujuki iyaro. Nasaba sininna anu kedoe, sininna iya anu bergerak e, siaccinrolak kedo-kedo tadi untuk massempajatta, de nawedding yonri suju yase'na. Nah, iyaro bottope, kedo-kedo, siaccinrolang kedo-kedota. Nah, termasuk songkoe. Songkoe, songkota idi uranewe, kedo iyaro, maccinrola ko kedo-kedota ri wettu massempajatta. Sujuki, suju toi. Makkeddeki, makkedde toi. Sehingga de nawedding sujuki yase'na ro songkoe. Makanya igetteng-gettengi lai munri, yakko meloki massempajang. Ya, jamona liwe, gangka tengngana ulunna nasoro lai munri, de tosi nakkuaro. Situju-tuju hadire samuliaka. Ya, ko de na iyarona. Tallangga moje tu sitongenna, matanra moje tu ko ai mariolo songko kui tallangga. Iya, itu kita perhatikan hadirin saya muliakan. Nah, sebab biasa ro dianggap tidak bermasalah, padahal sebenarnya itu adalah suatu masalah. Ya, ko massempajaki. Jadi itu penting untuk diperhatikan. Engka sirita to massempajang ri wettu sujuna naparapai sikkuna okko lantaiye. Bisa juga disampaikan karena ada ilmu kita supaya bersedekah, tabe silessureng. Yakko to suju, de tu nawedding iparape sikkue okko lantaiye. Semakoro, semakoro ya, aturan agamata. Ha. Amo makkunrai, mo makkunrai. Jadi moto idi makkunrai, dettoni parape sikkue okko lantaiye. Justru parape mittama ko lanro aleta, yakko makkunraiki. Itu situ urane massui. Ipassui ero sikkue, tapi taro malemma-lemma. Ya lemma-lemmaseng iyaro sikkuta ko sujuki di uranewe, supaya kungka tau yewa sideppe, yewa siabberjamakeng, de natallangga arona tauwe. Makkeda ko, "Ha, ini sunnah." Cocok ni sunnah tapi mapeddi arona tauwe. Suasana apa tu? Sikku ciru. Ya, itu penting diperhatikan, hadirin saya muliakan, ya. Jadi, ero massempajang, ya. Nah. Kemudian, to massempajang, mega dita. Ko suju tauwe. Jadi, iyaro ko to suju, idi urane terutama, pabbeda ti du makkunrai. Iyako makkunrai suju, naparape'i ajena munri. Jadi sirapekeng tu ajena makkunrai munri ko sujui. Iya tosi di urane engka palaunna. Nah, ini juga penting kita pelajari bahwa iyako makkunrai napagguru Nabitta massempajang, naparape'i ajena munri, makkunrai. Iyako urane passarangngi. Tettai kurang lebih harus sijakka iyaro iye. Nasaba menurut anre gurutta Kali Sidenreng itu, idi tu urane tette massulapa sitongenna, segi empat iyaro modeletta. Ya, iyako tettoki, ya segi empat menre, seluruh menre ero. Berarti massarang iyaro ajeta, sebab ko sirapokengi di urane, tettai de na segi empat iyaro anutta. Sujuki, pemeng makoto segi empat. Nah, jadi hadirin saya muliakan, iyako urane massarangngi iyaro ajeta. Kira-kira sijakka palaungenna. Ya. Nah, itu makkunraie sirapokengngi. Makkumoto ri wettu tettotta, idi urane massarangngi aje, makkunraie sirapokeng. Nah, jadi itu penting untuk diperhatikan, ya. Hadirin saya muliakan, hal-hal seperti itu kalau kita lihat, karena ada ilmu kita, bersedekahlah dengan ilmu. Sampaikan orang. Tapudangi iyaro tauwe sibawa madeceng. Aja tosi na makalle bateta pudangi tauwe. Ya, misalnya engka okko masijitta iye dianggap kurang, ya sampaikan dengan baik. Supaya weddingngi natarima ero tauwe. Katosi tu kumakalleng bateta pudangi tauwe, wedding jaji tidak bisa diterima. Saya napakasirika naseng anu na. Pangkatotu iyaro, de' je nappangaja mappakasiri. Yang bagus itu sampaikan dengan baik. Ya, ko weddingi icalowo jolo, issessai jolo alekke'na. Ya. Panre coto jolo, nappai pudang, kada silessureng ke jaro melo pudakki. Agaro. Akkeda iyaro ko to pura massempajang, ya tappa makkedde. Iya, samanna mau julengki maneng tau, macai tu tau. Ya, ko meloki maseke, aja memang tu monri yolo. Onri-onri memang ni. Kada iya maseke ka matu e. Aja dia ko maseke ki, hadirin yang saya muliakan, iya na lo massempajang mabberjama, Pak. Iya, loki mabberjama, monri memang ni monro. Supaya hadirin saya muliakan, kita tidak mengganggu orang. Iyaro meloi monro massikkiri, meloi monro mabbaca-baca, melo doang, de' na terganggu, hadirin hadirat. Tapi ko monro yoloki, sap pertama, 10 sap lain munri, ya julengkei maneng. Giling maneng tu tau. Bettuanna aga na ye anggota. Ya, jadi itu penting juga, iya. Hadirin yang saya muliakan, jadi iyanaro narampe pangutta Ibnu Umar bahwa siapa yang memiliki harta, maka bersedekahlah dengan hartanya. Siapa yang memiliki tenaga, tenaga natona ritu nassidekkang, nigi-nigi pune paddissengeng, ya, paddissengeng tosi ritu nassidekkang, hadirin yang saya muliakan. Sehingga dapat kita pahami bahwa ternyata peluang sedekah itu banyak sekali. Mega ritu lalenna iyo dionroi massidekkai, tania bawang waramparang. Nah, sehingga semua bisa mendapatkan pahala sedekah. Iya. Jangan kita berkecil hati, "Weh, kasihan degaga apa-apa sedekahku. Magi degaga waramparakku." Nah, magala ko tu. Malagala kita marakka, maringissa dan sebagainya. Nah, itulah yang kita gunakan. Nah, tau malemma tosi. Degaga kekuatanna, detona waramparang, tapi engka paddissengenna. Itulah ilmunya yang disedekahkan, Bapak Ibu saya muliakan. Saya kira itu yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.